sepion itu. Sepion. Oh, ini yang sebelah kiri. Kanan. Kanan ini. Kanan. Ini bisa dari sananya ini. Bisa dari sananya. Udah matang kok belum? Udah matang ini mas. Kelihatan kalau seperti ini udah matang. Oh, warnanya hitam. Matang yang hitam itu yang merah. Nah, entah itu kayak gini ini. Mentah ini teman-teman. Namanya tutup. Perak lemper. Sepion lemper. Apa nih Pak? Nah ini baut. Baut yang di atas itu. Oh. Nah ini khusus ini. Kalau nggak asli nggak mau. Nah ini sejudo ini. Jodoh.